proper forum man or explanation kung sa social media na mali ang mga akusasyon sa ENDAP. Never sila nagamit ng poder or karahasan. Pero ang ginigibo ninda, inuuran lugod kita sa Camarinesor nin mga programa, project, tabang. Medical man yan, livelihood man yan, project man yan, inuuran kita. Kaya ang mga tao aram, konsisay na mga politiko ang nag-reribayan ng mga bata, isyo, konsisay itong nang raraot lang, asin konsisay itong tultul ang serbisyo ng mga politiko sa Laucan probinsya po ng Camarinesor. Kanya-kanya kitang opinyon. Kung iguamang ka mong opinyon, so be it. Kita man, iguamang kitang sadiring opinyon, asin paninindugan, asin pagtubod. Kaya ako naihirak lang po ako kay former Congressman Nonoy Andayang. Dahil naman ko na pagparabot surnuhon, na tinatadtad na pati kan mga supporters na kumbaga sa nagbubutsor no, na maglaban gobernador, tinatadtad din mga tarpulin. Ang itsura pati, garo itong gwapo pa siya kang panahon, hubin pa, miskan bulog niya, malinig pang hilingon. Ang pupurmahon niya, titindugon niya. Asin may nakalag na pagbabago. Por Diyos si Por Santo, pundon ta naman po yan. Aram ta naman po bagang nagiging mga kapasasawayan niya. Ano pa man ang gustong sabihin nindong bago para magkaribok ang Camarinesor? O maging tranquilo po kita sa Camarinesor. Salamat po kan sa inyong pagantabay. Stand by sa masunod na programa. Bicol Connection.